Цӕгат Ирыстоны сентябры ӕрыгон спортсментӕн фӕзындзӕн хъӕбысхӕстджыты интернат. Ахуыргӕнӕндон фӕзындзӕн Паддзахадон Думӕйы депутат Таймӕзты Артуры хъӕппӕрисӕй. Уый тыххӕй депутат фехъусын кодта сывӕллӕтты дзӕбӕхгӕнӕн лагерь «Металлург»-ы журналисттимӕ фембӕлды рӕстӕг. Клубы архайдзысты 2001 ӕмӕ 2004 аздзыд курдиатджын фӕсивӕд. Хъомылгӕнджыты хсӕн канд хъӕбысхӕстджытӕ нӕ уыдзӕн, фӕсивӕд сӕхи фӕлвардзысты спорты иннӕ хуызты дӕр. Клубы архайӕн уыдзӕн сӕрды дӕр. Таймӕзты Артур куыд зӕгъы, афтӕмӕй клуб саразыны сӕйраг хъуыды – ӕвзонг лӕппуты ргом спортмӕ раздахын. Сывӕллӕттӕн хъӕугӕ ӕххуыс бакӕндзӕн.